Mantri ni team ni khoroksa BJP ni leader, borom gwnang Arun Jaitley thwimani bagwi chini appointment cancel wng thangkha. Hai phano tei khoroknwi montri bai chwng malaikha, DoNER minister Doctor Jitendra Jit Singh, bo bai chwng malaiwi ang niji khud sao, "Sir, हमें Tipraland चाहिए। आप लोगों के प्रति हमारे पूर्ण विश्वास है कि आप लोग हमें नया राज्य Tipraland बना देंगे, तभी हम लोग जी पाएंगे।" Ang niji sao takhuk song. Sei dino Tipraland rwnani bagwi, Tripurani Tiprasa rokno mwthangnani bagwi, ei Bharat Sarkar tabuk uansukjak takhuk song. O Tipraland no kasunani bagwi, kebengnani bagwi no uram uram bibinno rajnoitik dol chini Tiprasa rokno twlang twlangwi Delhi o thango. Tamni bagwi Tiprasa rokno yoknani bagwi ADC no kwtal haste Tipraland swnamnani bagwi IPFT rok choba khlaio. Ei borok rok khe tamo Delhi o thangwi Tipraland kasui, Tiprani Tiprasa rokno kobor charwi ADC o vote bachanani somorthon naitugo. Chwng nukha ble? Kisudin age nukha, Indigenous National Congress hwnwi Delhi o Jantar Mantar thangwi dhorna khlaio. Tamo dabi? Dabi tamo? Indigenous National Congress Bharat borsho o kuno jaga tona tong, kuno rajyo o kwrwi. Bharat borsho o National Congress simi si tongo, Indigenous National Congress Party hinwi kwrwi. Tripura o khe swnamwi tongkha. Tamo Lok Sabha ni swkang khe saka, puila jati ulo party, tabuk swkango Delhi thangphuru khe saka, Indigenous National Congress. Tei swinai je Tiprasa rok, ei Tiprasa rok swngdi, ei Tiprasa rok tamo hwnwi bandi twlangkha. Citizenship Amendment Bill no kasunani bagwi Delhi o ma thangnai. Eighth Schedule o Roman script bai Kokborok danani bagwi Delhi o ma thangnai. NRC no chalu khlainani bagwi Tripura o Delhi o ma thangnai. Ang obono proshno khlainani muchungo. Citizenship Act Amendment 2016 o se bill phai tongo hwnkhe 1949 ni simi Congress bai gwdalwi phaimani pore o, ei 1949 ni simi Bangladesh ni bororok Tripura o hapmani bo Citizenship Act o Bharat ni nagorikotva manwi vote rwwi Tripura o Tiprasa rokno sason khlai tong, ei Congress no swngdi takhuk song. Aboni bagwi sanani muchungo, ei bororokni chokranto o kwlai.